Leikashiya TCH wui yaonaobing nathum saikorali ringkaphā salam sāluishitdalei. Ina Tuesday, ajawui hapta Tuesday li, iwui phasāli kakhanang kakazā leihaida, phasā maringphāna thuda, ina devotion message khami hi miss sākahaina. Kha chithāsai jilala, concern leilāk eina mi akha khanina, ojā devotion message atam ngacheikahaila, khiwuivang eina devotion message aja machihothukhala da ili phone sākharā, kala ili text sārāda khalei chi theilaga ringphā kachangkhatda. Iwui ningliva nganāda leilāka, manganālākmakhala da kachungkha question sāya, confuse sāya. Kha at least mi akha khanina hithāda concern leilāk eina nganāda khalei saikora chiwuivang ningshi. Mi akhamangna nganāsālala, iva iwui duty, iwui message hi mikhavai sālākra. Tuesday li miss sākahai chiwuivang apologize sādalei, kapheomilo. Iwui vang seihā kasāli phaningungmiluishitlo. Aruiva rai mamanghaira, raichao haoranu. Kala ithum atam kachida seihā sāmingaroksa. Aja ina nathumli machukngarumkhangai Bible tuipamna Exodus chapter 20 verse 5 chili pāngarumkhavai sāsa. Proho Vare chiva mipai kashiya Varena. Varivara hiva mipai kashiya Varivarana kajiwui maramli kasheka machukngarumkhavai sāsa. God is a jealous God. Our God is a jealous God. Chang? Ithumwui Varivara hiva mipai kashiya Varivarana da hānga. Kachikathā yaonaobingwui vangva Varivara hi mipai kashiya, jealous God kaji hiva achina shākharela sāsāpai. Kha Exodus chapter 20 verse 5 chili kapā atam tharan mathālāk eina kapihaidalei. Thou shalt not bow down thyself to them, nor serve them. For I, the Lord thy God, I am a jealous God, visiting the iniquity of the fathers upon the children unto the third and fourth generation of them that hate me. Exodus chapter 20 verse 5. Kala chimang machila ana repeat sāya. Exodus chapter 34 verse 14 lila ngarai kacha statement chi miluiya. Varivara khangateili makhorumlu. Kaja nawui Varivara hiva mipai kashiya Varivarana kaji hi Genesis, sorry, Exodus chapter 34 verse 14 chilila repeat sāya. Leikashiyabing, Varivara hiva jealous, mipai kashiya Varivarana kaji hi khiwuivang eina ana kahāngkhala jiakha, awui tekhamatei, awui hakkhamahā chi Varivara khangatei leiya da meomali khorumthui kahai chitharan, Varivara hi maringphāmana kajina. Varivara hiva mipaishi haowa kajina. Awui tharkhamateng, awui sākashap, pangshap chi Varivara khangateili nana khami chitharan, khorumthui kahai chitharan, Varivara hi mipaishi haowa jida. Kala nana chithāda kasā chitharan, Old Testament liva kathāda hāngkhala jiakha, nawui naothot kathum mati eina tangda chiwui sākazā chi vāshungra jida. Chang, ava avāna morei sākahaiwui vang Old Testament liva awui nao sheishilaga pharāda kahai, ringkaphā mirin masamphangkhara, chang, shokkapai da hānga. Ava avāna morei sākahai vang nao kapharāli thikahai, nao amik ngapeolaga pharāda kahai, chang, chiva naoli tandi khami maningmako, ava avāli tandi khamina ji. Leikashibing, ithum aruihon city li pamhaokada, Tangkhulnao kachikathānava ngasotnaola leingarok haokada, Hindubing, Buddhist ngasotnaobingli ngayurlaga, ngasolaga, athumwui phanit phanaoli vāzanglaga, ngakhumzanglaga, khuptizanglaga, ngasotnaobingna kasā thāda kasāla ngavai jida, pheisā vākhami, meomali pheisā vākachigat ngavai jida pao kashāwui vang, iwui yaonaobingnala hi shoksāka, sāsāka kajiwui vang hāngkhamathing kasāna. Hi sāshara. Ithumwui Varivara hiva hakkhamahā, tekhamatei Varivarana. Ithum khavā eina tangda mavālu kajina. Leikashibing, Muslim, sorry, Hindu, Buddhist bingwui phanit phanaoli khavāla darkar masālākmana sai. Kala athumwui meomali, kala otpamli, akhavābingna meoma semlaga kahai chili, akhavābingwui respect, akhavābingwui mai yanglaga, ngakhum shānglaga, ngakhum zanglaga, chikat, kachikat kathā chila masālākalu. Varivarana ningkhami khamate chiliva, the first tables da hānga. Varivarali khayākashiwui apongli kahāngna. Chieina, i maningla kateili Varivarana da phaningshara, kameoli share sāshara, leimamangli Varivarawui ming singshara da ningkhami tharā hāngda kahaiwui alungli, ningkhami mati hiva first table da hānga. Varivarali khayākashiwui, Varivarali respect khamiwui maramli apongli mathālāk eina hānghaida lei. Daniel eina awui ngasotnaobingna kathāda hāng? Awungana meoma semhailaga, awui ama semhailaga, makhokharumbingli tandi mira jida. Daniel eina awui ngasotnao mati china kalikhala makhorummada. Athumli meifali horsanglala, meinala machuimada. Shangkhawui akhurli horsanglala, shangkhana athumli mashaimada. Varivarawui pangshap, sāshap, pangshap, ithumna makatheiwui vangna. Leikashibing, Josephna makhorummana. Okathuili hakmeikap kaja akhava kasā samphanga. Ithum akhavabingwui masot khuikhavaiwui vang eina, ngasotnaobingwui mai yanglaga, meomali khorumlaga, ithumwui kasā Akhava Varivarawui mai mayorzāhaiasa. Varivara hiva jealous God. God is a jealous God. Nana Varivarali mahengsangla, Varivarali yorzā thanghon, Varivarana nali tukkhuilaga bichar sā thanghon, na i manganingrarmara, makhāngrarmara. Ningkhami tharā hi Varivarana Varivarana Israelnaobingli, Vareshinaobingli khamina. Ithum Varivara maningla kateili makhorumsa. Varivara maningla Varivara khangateili khayā mashihaisa. Nganākhui kahaiya nathum saikorali Varivarana somiranu.